a kisam thu khat la om, i polhtehna la om, tua kigawmkhawm ngeingai den a. A tamzaw ah zaknop kei phial ta leh i polhtehna tam pian maw. In i kampau in a cin lo ahih manin ah namdang kammal i zat cih khat bel tua hamtang a maw a kisap thu om in ahi hang. Tua i zatte tun na ngai leu cin ah, ei pau ah om lo a kitel zawk ding man hi ding. Gentehna ah a siampi pen lem bang ci leng a kitel zo ahih nak leh lem ci lel ding maw taw. Hong kicua dih ni ngei cih sang kisial dih ni cih a kidawk theih nak leh zong hi thei lel maw taw. Kei hong paw zo kei vaw ci maw te dena. A paw pen ton gol semsem maw. Ai kei leh kiam in ah gawng semsem in zawngkhal in si maw. Tua nam nih om e. Tua hi ciang amah bang paipai ahi ve. Hing cih nungsang si thei cihna e. Tua hi ciang i sihsak loh ding maw taw. Tua leh bang dan hi leh sisak lo ding hiam cih leh khang hun zui a kisam kammalte tanglan tua kici ci teltal lo a tua khangthakte zat tawh i zatpih siam ding maw. Hamtang ah namdang kammalte pen kul lo ahih leh i zat loh ding. I zat leh a kitel tuam nading hi ding. Tua ciang Daw Aung San Suu Kyi in ah a gen bang mun a gen lian hiam tua pen ka zon kik keng a mu nawn keng in ah a eng tel tak a ka phawk lai maw. In ah Kawlte, Kawl mite kiang a gen in ah Kawlpau tawh. In ei Kawlgam ah, Kawlkam hoih tak pau ni ci ahi ve man. I paute Mangkammal tam hel lua hang, a kul lopi in tam hel lua hang in ah. A kisap leh Mangpau tawh gen setset un, gen theih ding kisam hi. A eng Kawlpau tawh na pau laitak a tuamtuam hel se dah in, Kawlkam tawh kitel, a kitel takin gen, kisin un ci e maw. In Zomite, Zopau tawh i pau laitakin ah, Zokammal tawh kitel dingin pau theih ding kisin ni maw taw. In ah, tua kawm in ah, a kul bangin ah Mangkam, Senkam maw taw, Japan, Korea tuate bel i sin beh ding ci ni maw. In tua khat, tua gen nuam ing ei. Kong sau dawn lo kha hiam thei lo. Tua ding mah ding.